Hai, hai, hai! Sista! Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Welcome back, Sista Lovers, mai iha programa Sista. Hamutuk fali ho ha'u, Julia Kenidia, ne'ebé mak sei lori no akompaña Sista Lovers sira ba iha edisaun ohin loron nian. Sista Lovers sira, espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé mak di'ak, saudavel, atu nune'e ita bele asiste hamutuk informasaun sira ne'ebé husi Sista prepara tiha ona. Yo Sista! So, iha ne'e husi Sista prepara tiha ona informasaun rua, ida liga ba iha área múzika, no ida liga ba iha fashion runway. So, ita sei bá asiste hamutuk ita-nia segmentu primeiru. Yep, Sista Lovers, so ba iha segmentu primeiru ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira hodi bá asiste hamutuk informasaun ida kona-ba ita-nia kantór ida ho naran Jange, ne'ebé mak sei informa ba ita kona-ba múzika balun ne'ebé maka nia sei rilis no sei prosesu hela. Múzika ne'e ho títulu Feto Úniku. So hakarak hatene sé mak nia, ha'u lakohi dada naruk tan, ita bá asiste hamutuk informasaun tuirmai. Let's check this out. Hello, Sista! Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Hey, hey, Sista Lovers, di'ak ka lae? Hein katak ita-boot sira hotu di'ak ho kondisaun ne'ebé mak saudavel. Ya, Sista, ba edisaun ohin loron nian, ita sei mai ho informasaun ne'ebé mak oioin, hodi nune'e bele motiva nafatin Sista Lovers. Sista, Jange mak joven kriativu ida ne'ebé koñesidu liu iha mundu performa múzika. Hahú esplora nia talentu husi ki'ik kedas. Obra hirak ne'ebé mak nia kria, bazeia ba lala'ok moris ema nian no preokupasaun sosiál. Hello, Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Hello, Sista, loron di'ak ba ita hotu. Ohin loron ha'u sei diretamente mai iha Jange nia estúdiu, keta haluha asiste nafatin informasaun tuirmai, ha'u sei dada lia hamutuk ho nia. Go! Nafatin hamutuk ho ha'u, ita sei bá dada lia hamutuk ho Jange iha nia estúdiu, iha Delta 3. Oke, di'ak, oinsá ita atu hatene lala'ok moris ema ida-idak nian, oinsá ita atu define ita-nia an iha sosiedade, tuirmai ha'u sei dada lia hamutuk ho Jange, ne'ebé mak envolve an iha mundu artista nian, liuliu iha performa múzika. Di'ak, tuirmai ita sei bá dada lia hamutuk ho Jange. Halo Jange, di'ak ka lae? Di'ak, ita? Ha'u mós di'ak. Di'ak, iha ne'e, ema hotu hatene katak lala'ok moris ema ida-idak nian la hanesan, oinsá nia fahe nia esperiénsia ba sosiedade, no mós ema bele komprende situasaun ne'ebé mak iha. Ha'u hakarak hatene no ba Sista Lovers sira hotu ne'ebé mak nonton hela iha ne'e karik, hakarak hatene oinsá ita-boot nia atividade loroloron nian. Iha ne'e pergunta dahuluk mak ha'u hakarak husu, ita eskola iha ne'ebé, agora halo atividade saida de'it? Di'ak, ha'u-nia naran kompletu André da Silva Henrique Simões, baibain sei bolu Jange. Agora daudaun ha'u eskola iha Colégio São Miguel Arcanjo. Agora daudaun ha'u kelas 3 SMA. Hanesan atividade hanesan baibain hanesan ami halo mak hanesan baibain bá eskola, tempu extra, ami halo múzika ho kolega sira. Ita hatene katak atividade extra mak nia bele halo obra ida no atu envolve an iha mundu indústria múzika ninian. Pergunta tuirmai mak, durante ne'e ita-boot halo obra múzika sira-ne'e, hetan esperiénsia husi ema ruma atau hetan influénsia husi ema ruma? Sin, hanesan, durante hanesan múzika sira ne'ebé hanesan ha'u kria no halo. Hanesan inspirasaun ha'u primeiru ha'u halo ne'e mak hanesan maun sira husi Black Jesus. Ami kan haree hela iha área ida de'it Bebonuk. Ambiente ida, jadi influénsia. Bahkan momentu ha'u SD kelas 4, jadi sira mak uluk, jadi hanesan ami kona haree sira no uis. Ya, ita-nia língua Tetun bele rap. Tanba uluk, tanba ita hatene Inglés ne'ebé rap de'it. Oke. Influénsia Tetun bele rap atu, iha ne'ebá hanesan ita apresia halo sira. Jadi ne'ebá hanesan motivu, ne'e mak hanesan inspirasi hakarak kanta, halo múzika, halo beat, sin. Durante obra ne'ebé mak ita-boot kria, hanesan múzika ne'ebé ita-boot halo ona, ne'e, ya, foti esperiénsia husi ita-boot nia rasik ka, iha ema ruma ne'ebé mak sira-nia cerita atau sira-nia istória mak ita-boot bele kobre atau bele halo ba múzika? Hanesan múzika balu, ita ami hakarak rasik ne'e, baibain hanesan depende hanesan, balu istória husi kolega nian, balun rasik ami istória hotu. Istória ne'e halai, dala barak ha'u haree ita-boot nia múzika ne'e foti influénsia liu ba iha domin sira. Ne'e ko'alia ba mai ne'e ita-boot nia esperiénsia rasik ka kolega sira-nian? Kolega. Oke. Durante múzika ne'ebé mak ita-boot halo ne'e, ita-boot gosta liu genre saida? Hip hop, R&B, no indie pop. Ita haree ba mundu ida agora ne'e ema haree liu dala barak liu pop R&B ya. Se ema gosta liu iha mundu komersiál, la'ós de'it iha nasionál to'o internasionál. Ita-boot hetan influénsia ou inspirasaun husi sé kona-ba área múzika genre sira ne'ebé mak ita-boot gosta daudaun? Tanba hanesan ne'e, tanba iha Timor kan dala barak liu ema hip hop no R&B to. Sin. Jadi hanesan múzika sira ha'u halo ne'e, nia kór halo diferente ba fali indie pop. Ne'e halai kór diferente uitoan. Ne'e pas hamosu mai karik, labele hanesan ne'e iha tiha ha'u bá atu hanesan tan. Ne'e hanesan halo diferente fali indie pop hotu. Kuaze múzika sira ne'ebé halo ne'e indie pop hotu, genre indie pop hotu. Hanesan nia hatete ona katak buat hirak ne'ebé mak ema halo ita labele atu halo tiha nafatin, koko atu halo buat ne'ebé mak foun. Tuirmai durante ne'e obra ne'ebé ita-boot kria, dezafiu saida de'it mak ita-boot hasoru? Buat barak hanesan ida mak hanesan primeiru hanesan ha'u estudante, jadi hanesan tempu. Jadi hanesan atividade extra eskola, i bá, ami tenke bá fali. Atu bá eskola, atu bá estúdiu, ami kat tanba tempu la iha. Depois hanesan sasán materiál ne'ebé atu suporta hanesan dala ruma hanesan ladún di'ak ne'ebé mak ne'e buat sente buat rua ne'e. Haree ba iha múzika rua ne'ebé mak ha'u hatene katak Feto Úniku, sin, Feto Úniku no mós Chuva. Ita-boot bele fahe took esperiénsia uitoan kona-ba múzika Chuva ne'e? Múzika Chuva ne'e, hakerek na'in ha'u-nia kolega Valnara, Wilson Valnara. Momentu ne'ebá istória ninia, nia mak sente, entaun nia mak rasik. Entaun ne'ebá nia hakerek hotu múzika ne'e kompletu tiha, depois nia toka ho gitarra, nia sente nia kasar mai ha'u. Ne'ebá nia hato'o nia sentimentu husi udan, tanba portugés mak dehan chuva to. Nah. Entaun ne'ebá nia manda tiha múzika mai, depois be, nia mak nia haruka dehan, bos, ajuda book tiha beat lai. Langsung manda beat, beat, beat. Istória barak hanesan nia lagi foin moras la. Ho nia doben. Feto Úniku ne'e hetan inspirasaun husi ne'ebé mak bele hakerek múzika ida-ne'e? Feto Úniku ne'e hanesan, ami hakerek la loos dehan ba ita-nia parseiru, ita-nia doben, doben. Doben dehan katak nia úniku la loos sira. Entaun Feto Úniku ne'e ami baru hanesan se karik ita-nia inan la iha ona. Ema ne'ebé hanesan ita-nia parseiru, nia sai inan segundu ba ita. Liuhusi hanesan nia orasaun, nia domin ne'e, ne'e mak foti nia Feto Úniku. Depois nia líriku barak ami sei temi hotu nia papá, nia mamá. Jadi hanesan istória moris ke halai uitoan ba domin. Bainhira mak bele sai ba públiku? Ami planu ho tanba ami-nia videographer maun ida Istras, Istras. Tanba múzika hotu ona, prontu ona, cuma hanesan maun nia tempu la iha atu halo vídeo. Ne'e mak ami prepara semana, la semana, fulan oin, ami sei post. Oke, di'ak, iha ne'e nafatin ita sei dada lia hamutuk ho Jange, ne'ebé mak nia sei fahe nafatin informasaun. Sista Lovers sira, stay tune nafatin. Di'ak, ohin ita ko'alia kona-ba videoklip, arte vizuál, iha ne'e mós ita sei halai liu ba oinsá kemasan obra ida ninian. Durante ne'e ita-boot servisu hamutuk ho sé mak bele halo ita-boot nia obra sira hanesan videoklip ou iha parte vizuál ninian? Hanesan durante ne'e ami servisu hamutuk ho maun Istras, ha'u kolega Dilson Valnara. Ami rua múzika ami rua halo hamutuk. Jadi hanesan ajuda maka'as husi maun Istras kona-ba ami-nia videographer, video visual. Hanesan, ha'u husu obrigadu barak ba nia. Tanba nia sempre ajuda parte saida de'it kona-ba visual nian, ami entrega tomak ba nia de'it. Iha tan ema ruma ne'ebé mak ajuda la'ós de'it iha kona-ba arte vizuál ou iha inan-aman ruma atau iha kolega ruma ne'ebé mak selalu ajuda imi, iha ema ruma ne'ebé mak ajuda orsamentu ou iha fasilidade ruma ne'ebé mak ema ruma ajuda durante ne'e? Hanesan iha, hanesan dala barak hanesan ajuda hanesan ha'u temi uluk ha'u-nia kolega sira, ne'ebé sempre suporta. Kolega sira hanesan John Babura, Algujit, Esther, DJ, Diel, Jat, Juvi, sei barak sira temi uitoan-uitoan. Oke. Depois kona-ba hanesan família, ne'e suporta. Depois kona-ba hanesan sponsor, kona-ba orsamentu, ne'e iha depende hanesan ami halo karta proposta hanesan ba brand ruma, kompañia ruma, sira sei ajuda. Ohin ita ko'alia ona buat barak ne'ebé maka akontese iha nia lala'ok moris, iha mundu indústria múzika ninian. Agora ha'u hakarak atu husu ba Jange, oinsá ita-boot nia haree ba situasaun ida agora no era ida agora ne'e, indústria múzika iha Timor-Leste ne'e oinsá? Di'ak, hanesan tuir hanesan ami haree kona-ba Indonézia Timor agora daudaun ne'e. Hanesan tuir ami haree hanesan sa'e maka'as demais. Joven barak hanesan mosu ideia hanesan gidiak-gidiak. Lakleur hanesan agora hanesan ko'alia kona-ba grupu, ohin grupu ida mosu, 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 jadi hanesan influénsia ne'e, arte múzika ne'e forte demais. Porque hanesan nia parte, iha parte negativu, pozitivu, mós iha hotu hanesan. Kona-ba hanesan ita-nia estadu, ita-nia boot sira, ladún haree liu kona-ba haree sira ne'e. Mós sira nafatin, ida-ne'e sei la tau parte hanesan atu impede sira dehan katak, oh, ita la'ós ne'e, la'ós ne'e be, ita labele nafatin ita labele kria. Maibé sira nafatin hetan motivu dehan katak, buat ne'e halo sira kontente, sira gosta, nafatin halo. Mós agora, agora Timor barak komesa go up iha liur ne'e, múzika balun play iha liur ne'e, agradese, apresia ba sira hotu. Ita ko'alia kona-ba múzika, ha'u hakarak husu uitoan tanba saida, eh? Mak ita-boot hakarak envolve an iha mundu ida-ne'e? Ba ha'u, hanesan, buat ne'e hanesan ha'u halo, la'ós de'it múzika de'it. Buat sira ha'u halo sente buat ne'e di'ak, pozitivu, ne'e ha'u halo, ha'u gosta karik koko. Ita-boot selain múzika iha tan talentu ruma seluk husi ida-ne'e? Ha'u sente iha hanesan joga bola. Joga bola. Pinta? Bele pinta mós. Kanta, bola ne'e. Oke. Ho, ida tan ho halo beat. Oh, halo beat. Ita ko'alia kona-ba halo beat, agora ha'u hakarak hatene uitoan, durante múzika ne'e halo beat ne'e hotu ita-boot mak halo atau? Sin, ha'u halo. Hanesan ha'u huu primeiru susar, agora kan hanesan tinan barak kontu. Ha'u huu kan husi halo beat ne'e SD kelas 5 to'o agora. Jadi hanesan sente hanesan baibain hanesan. Hanesan halo beat hanesan halimar tiha game. Haree ba obra hirak ne'ebé mak ita halo, tuir viewers ne'ebé mak iha, ita-boot nia sentimentu hanusá envolve an iha mundu ida-ne'e? Ha'u sente agradese no kontente. Tanba hanesan buat ne'ebé mak hanesan ha'u halo ne'e, ha'u la espetasi ida. Ne'ebé hanesan ne'e. Buat sira hanesan ha'u halo sente hanesan ha'u gosta de'it, ha'u kontente de'it. Depois ha'u halo post ba, derrepente hanesan ne'e agradese, kontente. Mós ha'u iha planu futuru, eh. Futuru hanesan ha'u planu la álbum. Ho ha'u kolega Balnara, Dilson Balnara, ami rua nafatin kontinua hakarak múzika. Mak ne'e de'it. Envolve an iha konsertu ne'e ka lae? Sin, iha barak ona. Tanba ne'ebá kan ha'u kan inklui ho grupu balun to. Jadi hanesan ami konvida ami grupu, ha'u mós bá partisipa. Ko'alia kona-ba grupu barak, ka berarti grupu sira-sira de'it mak ita-boot envolve an ba? Hanesan grupu kona-ba kanta ne'e ketak, beat mós ami halo ketak hotu. Hanesan grupu kona-ba kanta ne'e mak Exo, grupu kona beat ne'e mak SN, ida tan iha estúdiu ne'e mós ami grupu, nia naran mak tau TJ Studio. Oh, TJ Studio. Ne'e singkatan? Thomas Jangge. Oh, Thomas Jangge. Oke. Komersiál ba ema hotu entaun laiha? Loke hotu ba públiku komersiál. Oke. Di'ak, iha ne'e mós ita nafatin promove ita-nia foin-sa'e sira. Iha ne'e TJ Studio, loke ba ita-boot sira hotu atu bele mai halo record mós ne'e. Ita-boot sira hakarak halo konversa ba múzika, bele halo konsultasi mós ho nia, oinsá ita-boot sira bele envolve an iha mundu múzika, bele fahe esperiénsia mós ba ema hotu. Agora ita-boot bele hato'o netik mensajen ba foin-sa'e sira ne'ebé mak hakarak envolve an iha mundu múzika ninian. Hanesan ba ha'u-nia kolega sira hotu hanesan ha'u ita hotu inklui mundu arte nian. Lalika hanesan moe atu hatudu buat ne'ebé mak ó iha. Arte di'ak importante hatudu. No labele kesi ó-nia an ho moe. Oke, di'ak, ida-ne'e mak rohan ba segmentu dahuluk nian, nafatin akompaña sisa lover sira ba segmentu daruak nian. Lalika kesi ita-boot nia an ho moe. Ida-ne'e mak mensajen ne'ebé hato'o husi Jangge ba foin-sa'e sira ne'ebé mak hakarak inklina an iha mundu performa múzika. Oke. Nia metáfora loos. Oke.